南投, mhebok ka alang daha, so naqah riyung ka dheran daha, so hnun daha ka smalu ka sapah. Saya de ado niqan ka bkihun, wa mada sliqun kana so oda daha saya. So sediq hari sediq musa thiyaq hini. Saya de sehu ka hnun daha blequn smetun. So smetun de ado niqan sediq ka pheyu smalu ka sapah daha oda hini. Ma niqan so sediq ka ckaw so pusu na dheran sediq ta duri. Kika hnun daha hlahun kana ka sapah daha. Ma mesa ka sobay sediq hini. Maha so poda baro hana brengo kari kesun daha pririh pila. So niqan naq sediq musa ka 鄉公所. So qmita so hnun daha qmita ma qbahang ma huwa mesa ka rengo na miyah ta qmita ka sinbung ni. Niqan ngayan 天下第一泉 alang Mpahebo. Hndure knkawas dehuq mpmisan misan mduru de egu riyung sediq musa rbegan qhedin. Ma saya de uka hari sediq musa thiyaq di, ado egu riyung ka sapah wada meluk, wano tgdaha teru sediq ka mepah. Mku musa mepah alang rseno, ado micu naqah oda. 都一直都有媒體在報導說，我們這邊一直受災很嚴重，但其實那個跟我們後山的居民來講說，根本就是毫無相關的嘛。然後在部落的年輕人如果要來開發溫泉這一塊，他是完全是沒有能力去做任何事情了。 Alang Mpahebo wada daha pdyapan naqah dheran, meyah smetun ka sehu, ado niqan so psyaun ka sobay daha, duma naq dheran pusu na sehu, kika daha ckaw ma ini bege pila, kika spoda daha baro han daha mangal kbekuy mangka pila. Niqan naq sapah hnun daha hlahun duri, lmngelung ka sediq hini, so sklun ka lnglungan daha, mesa kari daha meyah poda baro ma musa mangal 國賠, kari na Dngay 鄉公所, spoda daha gaya, niqan naq mqlahang so oda na ma kenri daha. 不管他們用什麼方式，用國賠來告政府的方式，那我是覺得爭取自己的權利是應該的。那但是我們政府機關啊，要做一個補償的動作，一定要依法有據。 所以我認為他們的動作哈，是純粹是為了要維護自己的權益啊。 Saya, alang Mpahebo egu riyung sediq lmucu meyah sobay. So qmita sehu spoda daha baro, so qpahan daha kingal ali mepah ali. So uka brahan duri, kika psyaun daha qpahan so bale bale, kika musa poda baro han daha 國賠. So alang sehu hini da ka pusu baro ka sehu ini pntena ka lnglungan daha. Hmiti kari na Iwanawe.